Hnub no peb hnub ob na, tam sim no peb ncaws npas tas lawm, peb yog cov yeej na. Peb yog cov yeej es peb yuav tau los haus npias. Peb yeej na. Zoo siab ntsis cov tij laug na, tau tshia lub npias, peb yog cov yeej ces peb yuav tau haus npias na lauj. Kuv thaij live na, live kom cov nyob tom tsev los ho pom peb thiab. Peb tuaj txog hnub no peb ncaws npas ces peb yeej lawm, peb tau celebrate peb tus kheej na. Peb tsis yeej lub game tiam sis peb yeej, peb very good, very good. Thank you. Zoo siab kwv nephew Johnson yog tus host kom peb sawv daws tuaj cov phooj ywg tuaj ncaws npas na, ok. Ua li kuv hais, nephew Johnson, koj lub, koj lub mob koj lub los yog. Yog tus tsav ces kuv mam li tua xwb mas. Nephew Johnson yog tus caw peb sawv daws tuaj ncaws npas sib paub. Yog kwv tij kwv npawg na, ok. Phooj ywg mas tseem qhov deb, kwv tij kwv npawg yog qhov ze tshaj lawm. Yog muab hais lawm tej yuav haus npias na. Yog tus muaj nyuj. Nyuj laus ib zaug mos. Kuv tso nej cov nyob nram qab teb na, nej coob tiag tiag, nej dig mus cas tab sis peb dig mus no thiab. Nej cov Hmoob Michigan txhua leej txhua tus na, Cab Leej koj rau twg yog nej ntaus nkoj puas yeej? Koj thiab Cab Leej, Tsab Kim. Tsis nqa npias lawm. Zoo siab muab lub no, kuv tus ua tij los chiv lub no rau peb haus no na, ok. Ces zoo siab rau sawv daws hais tias hnub no peb ncaws npas peb swb los peb rau peb lom zem, peb sib hlub, peb lom zem tas tas na. Nej cov tsis tau tuaj na, npaj tuaj na. Kuv yeej yeej tas li na. Sawv daws tseem noj qab nyob zoo li no tias peb tseem hauv tim no. Ces ob pas kom meej xwb mas, pib los na. Zoo na. Peb pas, Wisconsin thiab Minnesota thiab, peb tsis yeej npas los peb yeej phooj ywg. Ua ob kaug meej ne ces ua ob kaug xwb, txhob ua ib kaug thiab txhaum cai thiab, peb kaug ho tsis zoo thiab, ob kaug xwb. Thank you na. Ua tiag tiag tuaj ces koj ua tsis tau nyuaj siab. Hais rau koj dab laug Suav na. Suav, koj paub tib txoj nkauj Thaib xwb. Muab tias tam sim no tshais vij ces tog tshaj lub pob zeb na. Tib txoj nkauj Thaib xwb. Saib lawm tsis cas hais na. Kuv tus ntsib kuv tus tub tub ntawd na. Koj tseg peb tug ntawd peb cov no yeej pab lub 9 hli na, lub 9 hli koj txawm koj tsis tau txog 40 los koj tuaj no peb haus ntxiv. Koj tsis tuaj koj mus muab tham los mas koj yog Phaj txiv ntxawm na. Koj tus txiv ntxawm, lub 9 hli koj nrog koj yawm yij Steve los kuv yawg laus tuaj na, txawm tias tsis ncaws los tuaj no vwm vwm, tuaj ntsib peb sawv daws peb nco koj kawg na, Chinese. Love you man, much love, ok. Yog koj tsis tuaj xwb, koj tau them peb npias hnyav na. Koj tsis tuaj ces koj nqa nyiaj, koj muab nyiaj rau koj yawm yij nqa tuaj. Yog koj tsis tuaj muab nyiaj nqa tuaj rau peb haus npias na, ok. Hais ib los ntawd.